Hingke jotono no phung kaham khakhayono ro jotono kaham krung tongbai na hingke chungbo kaham krung no. Oh, nai different chong yang hingke wati wawai tini asake marangai tongkha. Wati tini simia tini bai 2-3 din hai wati wawai sida robui ke wati kelai tong ekdom phataro thangmaya nokni nokhormaya ngai tongkha. Hingke friend chong ang tini dati na mai moi songi paikhayi ko sini favorite dal songjak hingke ani simia favorite sini all family se dal ni kobor mane dal thokjak huma koksido norke kobor neu kobor dakne wansuk tong no haini bagai ang norok no masaka hingke yang naidi wasino moso kuthini moso deng dengi nakha dal bai hingke moso kuthini moso deng belekino khati wabu 2000 years later. friend chong wati jora wa tai tam khai tong na ba hingke nokni nokhor bo mai hingke wati jora ba hingke yang norok ni khachuksa kumui no egrol kesar homani hingke tugwi rafake iko sangtabok salanya nai dong ge bukur khukui akui nawai khaksa kosa paplo no ri rekha hingke ang botabo khaksa sawai dong ge paplo ni belekino favorite egrol ge yang norok ni khachuksa kumui bo haino sana nai dongo ge yang somin sana nai dongo egrol sai pai se ge yang tai susa tong khudo ge diporo ke bo mai salaya paplo simi sajak ge yang paplo haifono egrol bini thokja go ke bin favorite nai paplo egrol sawai dongo tai ko ge tabo ge samin chai tong lai wa china sauce fulai ge norok ni khachuksa kumui ano tugwi sar nang hungja go hnai norok no kisa phunugui rekha tai ko samin tugwi sari tono norok ni khachuksa kumui ge friend song asake thogo khumulung ni samin rok te egg roll rok fast food rok tai ko sa sabaili yang sana pano ge tabo ge watch na ojoi devgon ni bimol sakrak ni nai tonglayo tv tai ko ge tabo ge sarik ni satrai rok sogoi ri bai kha ge nai dang tama motai no khulmui tong joto motai to tongo ani bage ge tabo ge wahan songnai wahan paiti haimani hingke tabo wahana songani nai tongo tai ko hingke tabo ang mosla asla ready khaiti be na hingke yang mosla tosla iko ready khaiti hebe kya tabo songra na do hingke nai tongdi hingke tabo hingke wasino moni si tongkho pura ekdom buti si rante ingi tongkhata tei srapsa tongkhaino moni si paisine ani wahan moi aske thasung tongkha hingke tabo no rokno kisa gana khe phunugro iko naidi wow ekdom thoksinai tini ni wahan muile norok sana da musung comment khai sadi kisa tabo hingke gorom mosla ako roi kari oi sinai ta do hingke sing phia bo mosla rok achuksa ya haifuna wahan mui rok hingke bo kisa misa gorom nong nango he diba hingke ang tabo norok no phone sa sai phunugo nang kaisa hama kokta do phone sa rok ni sai tongkha kokbor ba khe to phone sa no hno hingke tabo norok test khai phunugo nang busuk thoka hingke norok sana ni sakhang kaisa phunugui sa sinai tamni bagai hingke asake ani mui thogno haing to khata hingke haipono ko yesisi selagai ma tongkha asake thoka marong sukka hingke haino hai jotono no phungka ham hingke tabuk cha nangra na hanai kisa tui kutung puila khaina gra hangke somni sa sinangai do lemon tea nanga nai tongang som roi tai ko hingke sa patro akorok ri pe khangke sombor khangke taboro lemon buti kisa khiklai ri khara hingke lemon buti ni sa hingke belekhen thokjago ang dudong ni sa hingke tamdo ni asu nangai si maliya ayewa ni sugar tong bula hingke sugar tong purok ni simi ang chini rong ni sa nangai maliya ta asu hingke haipon nungo kom nungo ta hingke yango mai box heri reka sa kai oi paikha hingke ba mai hingke nahari ang haike si songo pura khulugui song manai jat mane kebo saudo buni kuko sama khanawa busu jorati kubui saimia pressure cooker ni maisa khe pressure bari pohni ta haini bagai ang khulugui songo nahari buklap no tabuk ang lemon tea nanga thangai tongo janla kinaro khe basa oi tamni bagai hingke ang o janla kinaro basa khangke asake aram nangja utar nobor phaimani bagai hingke norke khon tongkhana kap kakago baisa nanga nai tong hnai kap kakak phuna obo ani favorite chido belekhe ang o kap no sajago kap kakago nang sa nang tongo tabuk noroni khachuksa bai tabuk sa nangai tongo kap kakago miao wahan songpuru mushroom rui songna hani khemani se rojagli yange muitu pogoi thangka hingke tini phungo hingke miani wahan no kisasa buti rui mushroom rui tasa dalukui songphinai hini tabuk songoi tongo hingke yango hingke gudok songoi tongo lubia gudok hingke gudok robo chaya balo khaba hingke tabuk kisa gudok chai nai na hnai tai ko tini phungo hingke yango mushroom bo already no monoi tongkhai ko na hadi hingke yango gudok bo monoi paikha iko ekdom motom bahing tokha gudok
haino rongno sari kaham tabuk ke sil sakao bere tongna khni phaimani si ke nogo mang sob jagi tongsuka 2-3 din hai wati wawita ke haifano tabuk phano se wati phai tong robui kisa haifano no camera o ke nukja yang to khana mane sijagi haing tong camera o khaita ke haifano robui kisa phajak si tabu nogo thang pasinai guys tongjan saklai phaiui ko ফুটবল hingke tinini bazar hatirok norokno phunukgana iko bokhe akran patla jat hingke obo khe gangla bai tomato favorite tipu bini chana bagui tihai khana phungo chana phu abo hingke ani busani favorite gangla bai akran thogrui chana mungjago hnai tihai mani ko belakhe no gangla thogrojak hingke thokjago iko obo khe dal bai toktui hingke noro dal toktui thokjak sabaidi hingke obo khe piyaj bo koto nai tihai kya yangkhe uncle chips papuluni bagui hingke nemki kainai iko hingke yangkhe bora kutung thong bazarni omkhe biscuit papuluni bagui bo biscuit belai no thokjago hingke tabuk papulu norokno kisa dance khlai phungna mungjago naibadi tabuk hingke tomato bai aluk buti songa nai tongo tani bagi hingke tini horo aluk bai tomato buti no khai chalainai akran roi hingke mia fro wahan chamani bagi da bokhro mihimka pressure do kakha saimania edom bokhro mangsi mihimai tongsiu hingke thoksa ya oi alu berma buti khai chalai sina hnai khai jongmani ta hingke yango hingke mai naro to saimana ang mai bomo haike song ani style khe na hade fit khaya ang obono pressure cooker no haino haike songuta hingke yang toktui papulun bagi khe toktui baja bono simi toktui seri risinai hinai tabo somrok akorok rei seri sinai ta hingke tabo thokki sasa ri rekha thoktung mani pore ang toktui khiklainai hingke yang berma buti bo kutugui tongkha hingke ba berma buti ko khiklai ri khata alu bai tomato rok no hingke tabo kholoburi sinai o khuri no hingke yang hingke toktui thoktung kha hinai seri ri rekha pia ba toktui no gora se khainai do gora hingke papulo thokjago ta hamjago ke jotono chari kaham ang mai muisong tongi ko chari do ke tokti ba jakhai tongmani papulo ni bagui ko gora thokki sa ke rui cheri tongmani ta ke mia rogo bo wahan doka prop sa kham ke bokro ta sajja ka bokro ro mi ta kabon bagui tini ke stalia thogrok ni washina alu bai tomato se buti songai sini hingke modern diminya nai moso kusoi tamdari bokro minta har thok bisi tamani bage ja samia mugai bisi mangso rosawai lak kri he dana hingke kapurun bage simi toktui seri tongota iko hangkai iko ani berma buti bo moni pai khai yango tokti baja seri tongsini hingke tak chana simsi baki hingke yang papulo ni bufa hingke ekdom biji ngai tongo tamni bagi ke dream 11 camp thanggai la hingke abon bagai bo sida thanggai ekdom biji ngai tongo ta iko tabo hingke mai chana nai tonglai kha mai muiro gorda tin mon pa kha hingke tai tang khai tongna ba hai diba hingke chawi pai ma chasiu guys tabo hingke horni gorda tam tongo tabo sabo bo pepo nai tong male i ko nai diango tabo porjonto thunamo hungjagia bo horni gorda tam moi pabulo thunani ni sasuka kotor thuna handi baba hne omse bo thunam fungai tamdari ro guys ihin hade tabo nai tong bo bibi asike mukthai grak papulo ekdom thudi mas ekdom thuya ekdom jutke yagwari nai tong no yede bu phani kana oke enke borthu thuyang kang tang hai tong ba ang thuyma sasibu hingke ani friend chongte ani monai koya song nor video no joyawi nai tongma bagui noro bele khe hambai tinin bagui video hingke asu jorti nang sinai ang tau thui pai sinai jotono hor kaham